Тӑван ҫӗршывӑн паллӑ юрӑҫи Мефодий Денисов ҫуралнӑранпа 95 ҫул ҫитрӗ. Ҫакна халалласа Чӑваш наци музейӗнче курав уҫӑлчӗ. Унта пулса иртни ҫинчен Александр Осипов сюжетӗнче. Чӑваш халӑхӗн пултаруллӑ ывӑлӗ, ылтӑн сасӑллӑ юрӑҫи, Аслӑ вӑрҫӑ ҫулӗпе утса тухнӑ салтак чӑннипех те тивӗҫлӗ ҫак чыса. Музыкӑна кӑмӑллакансем хушшинче Мефодий Денисов сассине палласа уйӑракан паян та Турра шӗкӗр сахал мар-ха. Йышлӑн пухӑнчӗҫ вӗсем наци музейне юратнӑ юрӑҫ ятне тепӗр хут аса илсе чыс тума. Сумлӑ артистпа уйрӑмах ентешӗсем мӑнаҫланаҫҫӗ. Вӑл Шӑмӑршӑ районӗнчи Кивӗ Чукалта ҫуралса ӳснӗ. Эпир ҫамрӑк ӑрусем ӗнтӗ хӑйӗнпе курса калаҫайман пулин те паянхи куна радиопа е телевиденипе итлесе курнӑ пулсан паян вара ҫынсем унпа пӗрле пӗр сцена ҫинче тӑнӑ ҫынсем, пӗрле калаҫса ӳснӗ ҫынсем тата тӗплӗнрех каласа парса унӑн пурнӑҫӗпе тата анлӑн паллаштарчӗҫ. Савӑнтарать ҫак пирӗн Шӑмӑршӑ районӗнчишӗн кӑна мар ӗнтӗ, республика шайӗнче те, республика тулашӗнче те чӑнахах та пысӑк шайри ҫын пулни, эпир уйрӑмах унӑн ентешӗ пулни чӑнахах та питӗ савӑнтарать. Экспозицире унпа ҫыхӑннӑ документсем, сӑнӳкерчӗксем, концерт афишисем. Паллӑ юрӑҫа ӑна пӗлнӗ ҫынсем чунтан аса илчӗҫ. Михаил Кондратьев музыка тӗпчевҫи кун-ҫулӗ ҫинчен тӗплӗн каласа кӑтартрӗ. Мефодий Денисов ҫамрӑкла Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ. 1941 ҫулхи кӗркунне Ленинградра вырнаҫнӑ Балтика флочӗн Улттӑмӗш уйрӑм бригадине матрос пулса лекнӗ, каярах аманнӑ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн Саратов консерваторинче чӑваш опера студинче вӗренсе алла диплом илнӗ. Унтанпа ӗмӗрӗпех тӑван республика культурине парӑнса тӑрӑшнӑ. Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗнче, музыка театрӗнче, филармонипе музыка училищинче вӑй хунӑ. Ҫамрӑк юрӑҫсене ҫул уҫса парас енӗпе нумай ӗҫленӗ. Мефодий Денисов класӗнче тӗнчери конкурссен лауреачӗ Валерий Иванов, Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ артисчӗ Виталий Петров, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Михаил Макшанов тата ытти паллӑ артист вӗренсе тухнӑ. Мефодий Денисов чӑнах та телейлӗ ҫын пулнӑ. Денисов хӑй академи стилӗпе янракан сасӑпа опера сассипе юрланӑ. Ун ҫинчен баянпа юрлакан халӑх юрӑҫи тесе кӑна палӑртни ҫителӗксӗр. Вӑл чӑннипех те чӑваш наци искусствин ҫирӗмӗш ӗмӗрӗн иккӗмӗш пайӗнчи аслӑ юрӑҫ, унӑн пултарулӑхӗ чи кӑсӑклӑ пулӑмсенчен пӗри тет Михаил Кондратьев музыковед. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Александр Осиповпа Константин Козлов.